কি রয়ে গেল বল? স্বর্ণকমল জুয়েলার্স, আপনার চেয়ে আপন। আপনার চেয়ে আপন স্বর্ণকমল। আমি ভারত, আমাতে আছে ভারত হৃদয়ের কোণে। আমি শক্তি গণতন্ত্রের ধারক মনে প্রাণে। Ang Bharat, tongo Bharat ani bwkhao. Ang lephar lukuraidani borok khabai khukbai. আমি যোদ্ধা মেলবন্ধন, জাতি ধর্মের মিলন আয়তন। আমি শক্তি, আমি সত্তা, আমি গর্বে বেঁচে থাকার কারণ। Ang le sengkrak halok kiching, dopha manimung malaima kuwak. Ang nosong, ang kubur, ang kung chugui thangwi tongna bagwi. আমি ভারতের ভোটদাতা, আমি ভাগ্য বিধাতা, আমি ভারতের ভোটদাতা, আমি ভাগ্য বিধাতা। Ang Bharat chongmarini khoroksa, ang no kwpalno swinaisa. Ang Bharat chongmarini khoroksa, ang no kwpalno swinaisa. সবচেয়ে বড় উৎসব দেশের সবার মৌলিক অধিকার। পক্ষপাত না রেখে ভোট হোক দেশকে সুন্দর গড়বার। কারোর কথায় ভয় না পেয়ে মূল্যবান ভোট দরকার। দেশের ঐক্য সংহতিতে আছে গর্ব করবার। Belai kotor tero hani manthai chwng jotoni. Nini ani hinyawi chongmari wngthung, naithok hayung swnam thani. Keboni kokno kiriyawi nangma chongmari chongthani. Hayungni thansa tonglaima tongo kung chuknani. আমি যোদ্ধা মেলবন্ধন, জাতি ধর্মের মিলন আয়তন। আমি শক্তি, আমি সত্তা, আমি গর্বে বেঁচে থাকার কারণ। Ang le sengkrak halok kiching, dopha manimung malaima kuwak. Ang nosong, ang kubur, ang kung chugui thangwi tongna bagwi. আমি ভারতের ভোটদাতা, আমি ভাগ্য বিধাতা, আমি ভারতের ভোটদাতা, আমি ভাগ্য বিধাতা। Ang Bharat chongmarini khoroksa, ang ভালো আছি। তোমরা? হ্যাঁ ম্যাম, ভালো আছি। নতুন ভোটার, খুব এক্সাইটেড? হ্যাঁ ম্যাম, এক্সাইটেড তো, বাট আমার একার ভোটার কি হবে? আমরা সবাই মিলে ছুটির দিনে এই আনন্দ উল্লাস করব। না, সেটা তোমাদের ভুল ধারণা। ইলেকশনের দিন ছুটির দিন না, দায়িত্ব পালনের দিন। আনন্দ উল্লাস পরে হবে, প্রথম কর্তব্য ভোটদানে। ভোটার তালিকায় তোমাদের নাম যাচাই করতে, নতুন নাম নথিভুক্ত করতে বা সংশোধন করতে voters.eci.gov.in or Voters Helpline app ব্যবহার করুন। যে কোনো সমস্যায় যোগাযোগ করুন Voters Helpline number 1950। Nothing like voting. I vote for sure. This is one of the most important and critical conference which happens once in 5 years in the cycle of elections in the country. And the entire might of the country, entire bureaucracy is here today. All chief secretaries, all DGs, all senior officers of the states. So one can imagine and understand and appreciate the kind of might it has. Globe over, there are around 70 countries which are going to elections this year in 2024. And everybody is looking towards us, we being the largest, we being the oldest democracy. So everyone is looking towards us, and we are committed to deliver an absolutely spotless elections in an absolutely free and fair environment with a level playing field. And this is what exactly is the purpose of the meeting today. স্বাদে ভরা ঘিয়ের সুবাস লংতরাই। কি ভালো খেতে! শুদ্ধ ঘিয়ের আবেশ ভরা লংতরাই। অপূর্ব সুগন্ধ। পুষ্টি ভরা ঘিয়ের খাবার, গাওয়া ঘি প্রিয় সবার, লংতরাই। একেই বলে বিশুদ্ধ ঘি। বিশুদ্ধ ঘি, নাম মনে রেখো, লংতরাই। লংতরাই ঘি, রোজ খাবারে তোমাকে চাই। লংতরাই, লংতরাই, লংতরাই। কিন্তু সবাই বলবে তোমার থেকে কম রোজগার করে, তোমার খারাপ লাগবে না? মোটেই না। ছেলে হীরের টুকরো। ছেলে হিরে, তুমি হিরো, তাহলে আমি কে? তুমি তো আমার চমক। আমি তোমার চমক। কিসনা। Khulumkha, ang Khumbar Debbarma. Norok jotono no lamsogo chini tabuksak jorani Kokborok koktwmao. Puilano phaidi nailaiano tinini koktwma bokhorokrok. Huijak koktwmani bisingtwi Sonamura Rangamati amchaini khungnwi nukhungo raid khwlaiwi manjakha 7900 bottle cough syrup. Hatio aboni hatidor 50 lakh. Patimungo nokphang Tajul Islam no romkha Sonamura thanani police. Phiyaba police thangmani ter manwi nokni kharwi thangkha buphayung Imran Hussain. West Tripura Lok Sabha achukthaio BJP ni batainai Biplab Kumar Deb ni pirmungo tangsalo BJP, IPFT tei Tipra Motha ni kwthalaijak saitokmung bai Khumulwngo khwlaijakha kaisa kotor lukuthum panda. Manjakha hasteni montri okra Doctor Manik Saha, Biplab Kumar Deb, Maharaja Pradyot Kishore Debbarma, BJP ni haste achukphang Rajiv Bhattacharjee, IPFT ni haste achukphang Prem Kumar Reang, montri Shukla Charan Noatia tei Tipra Motha ni haste achukphang Bijoy Kumar Rangkhol akosong. West Tripura Lok Sabha achukthaio BJP ni batainai Biplab Kumar Deb ni pirmungo tangsalo Chorilam amchaio khwlaijakha kotor road show. Manjakha hasteni montri okra Doctor Manik Saha, hasteni kwcham Deputy CM Jishnu Debbarma, TIDC ni Chairman Nabadal Banik no khobwi BJP ni kubun ojomarok. Tangsalo logio kwbangkuk police tei BSF jawanrokno twlangwi Teliamura Maharanipur Kapalitila amchaini bolongni mayung kwthwng bai butharjaknai Niru Chaudhary ni nukhungni bororokni yago 50,000 cash rang yapharwi rwkha hasteni Forest Department ni PCCF Obinash Kanphade. Chongbarini pirmungo tangsalo Krishnanagar Meher Kalibari Road amchaio nogo nogo thangwi vote sankha 7 Ramnagar achukthaio BJP ni batainai Deepak Majumdar. Haino hai twini motor switch on khlainani thangwi chwng pherang kusupjagwi thwikha Khoyarpur amchaini BJP ni khoroksa Pristha Pramukh, mung Amit Rudropal. Patimung kokti sal sargo Khoyarpurni 39 nong booth amchaio. Tabuk koktwma sukrubwi. Huijak koktwmani bisingtwi Sonamura Rangamati amchaini khungnwi nukhungo raid khwlaiwi manjakha 7900 bottle cough syrup. Hatio aboni hatidor 50 lakh. Patimungo nokphang Tajul Islam no romkha Sonamura thanani police. Phiyaba police thangmani ter manwi nokni kharwi thangkha buphayung Imran. ততক্ষণ তো এগুলো বন্ধ করা কঠিন। তবে আমরা চেষ্টা করছি যে মূল জায়গাগুলোকে ধরে নেটওয়ার্কটাকে শেষ করে দিতে। তো নাকাগুলোকে কি চেকিং বাড়ানোর প্রয়োজন বলে মনে করছেন আপনি? না, না, যথেষ্ট চেকিং চলছে। এখন তো কিছু করে বলাই যাচ্ছে না যে নাকাই না কি অন্য, সব জায়গায় নাকা আছে। মানে গতকাল 7 তারিখ আমাদের অনেক রাতে একটা ইনফরমেশন আসে যে রাঙামাটিয়াতে তাজুল ইসলামের বাড়িতে কিছু কন্ট্রাব্যান্ড আইটেমস Cough syrup জাতীয় কিছু স্টক করা আছে। তো অ্যাকর্ডিংলি আমাদের টিআইবি অফিসার এবং আমাদের এখানের officer Jagabandhu Debnath sub inspector, sub inspector Jayanta দাস, সঙ্গে women staff, TIB officer এবং টিআইবি স্টাফ, আমরা একটা যৌথ ওখানে রেইড করি। রেইডের পরে তাজুল ইসলামের বাড়িতে ওনার খাটে বক্স খাট, বক্স খাটের ভেতর থেকে কফ সিরাপের বোতল পাওয়া যায়। এখানে দুই ব্র্যান্ডের কফ সিরাপ বোতল, পাশাপাশি ওর ভাইয়ের বাড়িতেও আমরা সার্চ করি, ভাইকে পাওয়া যায়নি, কিন্তু তাজুল ইসলামকে পাওয়া গেছে। তো তাজুল ইসলামকে আমরা ডিটেন করেছি এবং দুই ঘর থেকে মিলিয়ে টোটাল 7500 বোতল কফ সিরাপ বোতল পাওয়া যায়। তার মধ্যে আপনার ফেন্সিডিল হচ্ছে 2400, আর বাকি কোরেক্স, কোরেক্স হচ্ছে 5100। তো সব মিলিয়ে 7500 বোতল। বাজার মূল্য? যার বাজার আনুমানিক মূল্য প্রায় 50 লক্ষ টাকার মতো হবে। ও যে আরেকজন যে পলাতক আছে, তার নাম? ওর যে পলাতক, ওর নাম ইমরান হোসেন, ওরই ভাই। অ্যাকচুয়ালি দুজনের ঘরেই রেখেছিল মালগুলো। মালগুলো কোথা থেকে এসে তাদের? Police. Sunamurani simi Musharrafni kokthum chini khorang. West Tripura Lok Sabha achukthaio BJP ni batainai Biplab Kumar Deb ni pirmungo tangsalo BJP, IPFT tei Tipra Mothani kwthalaijak chaitokmung bai Khumulwngo khlaijakha kaisa kotor lukuthum panda. Manjakha hasteni montri okra Doctor Manik Saha, Biplab Kumar Deb, Maharaja Pradyut Kishore Debbarma, BJP ni haste achukphang Rajiv Bhattacharjee, IPFT ni haste achukphang Prem Kumar Reang, montri Shukla Charan Noatia tei Tipra Mothani haste achukphang Bijoy Kumar Rangkhol akosong. Nini imangno chwng mukthang swnamna, nini uansukmungno chwng kubui khwlaina. Nini naharmungo chwng salsa sogwina, nini swmairokno chwng kwthang narwkna. Yak bai yak romwi baksa khe, thansani phan bai baksa khe, thansa khorang tisanai, thansa yapri selainai, twngsa lamao himnai, thansa khe. Bubagrani lamao, thansani jobao, Bubagrani lamao, thansani jobao. Phainai 19 April salmario khlaijaknai West Tripura Lok Sabha chongbarini vote naharmung yaphao tei salchi se tong suo jora. Aboni bagwi Lok Sabha chongbarino kitingwi salbrumno thuya chaya khlaiwi haste kitingwi chongbarini pirmungo habao ongkhorlaijak joto thwngkwrwng bodolni ojomarok. Abo hai kheno tangsalo West Tripura Lok Sabha achukthaio BJP ni batainai Biplab Kumar Deb ni pirmungo tangsalo BJP, IPFT tei Tipra Mothani kwthalaijak chaitokmung bai Khumulwngni Khumpui thwngnokhlao khlaijakha kaisa kotor lukuthum panda. Lukuthum pandao naroi okra wngwi manjakha hasteni montri okra Doctor Manik Saha, West Tripura Lok Sabha achukthaini BJP bodolni batainai Biplab Kumar Deb, Tipra Mothani founder Maharaja Pradyot Kishore Debbarma. Manjakha BJP ni haste achukphang Rajiv Bhattacharjee, IPFT ni haste achukphang Prem Kumar Reang, Montri Shukla Charan Noatia tei Tipra Mothani haste achukphang Bijoy Kumar Rangkhol akosong. Pandao yaksi bodolno sejawi kok narwkha West Tripura Lok Sabha achukthaini BJP bodolni batainai Biplab Kumar Deb. और मैं भी जहां खड़ा हूं, वहां भी दुख है, आपके बीच में भी दुख है। तो हम बराबरी में आए हैं। आप आए हैं ना, मुझे जानता है या कौन कौन, जरा हाथ उठाओ। मुझे जानता है? जानता है? जानता है? जानता है, जानता है, मुझे जानता है। मानिक बाबू, मानिक सरकार को बोल रहा, आके देखो, खुमलुंग विप्लव को जानता है, तिप्रासा विप्लव को जानता है, तिप्रासा बुबागरा को जानता है, तिप्रासा मानिक साहा को जानता है, तिप्रासा इस धरती को जानता है कि क्योंकि वो धरती के पुत्र है, धरती के बेटी है मेरे मित्रों। आज इस कार्यक्रम में हमारे बीच जो ऐतिहासिक कार्यक्रम हो रहे हैं, उसमें एक ऐतिहासिक दृष्टि है, ऐतिहासिक विषय है। उसमें क्या है? आज खुमलुंग के इस मैदान में त्रिपुरा के मुख्यमंत्री डॉक्टर मानिक साहा भी है, हमारे महाराजा वीर विक्रम किशोर माणिक्य के नाती और महाराज किरीट विक्रम विभूदेव का जो बेटा, मेरा दोस्त बुबागरा भी बैठे हैं और साथ ही साथ हमारे प्रदेश के अध्यक्ष राजीव भट्टाचार्य जी बैठे हैं, हमारे बी के रांगखोल जी जो कि तिपरा मोथा का अध्यक्ष बैठे हुए हैं, प्रेम कुमार जी आईपीएफटी के अध्यक्ष बैठे हुए हैं, हमारे बीच में जगदीश जी बैठे हैं, जगदीश देवबर्मा जी जो एडीसी के प्रेसिडेंट चेयरमैन हैं, हमारे पूर्ण चंद्र जमातिया जिनका नाम ही पूर्ण है, वो सबको पूर्ण कर देता है, ऐसा सीएम है हमारे पास तिपरासा में। आओ मानिक सरकार और जो कांग्रेस के नेता, देखो आके हम कहां बैठे हैं। आपको मालूम ही नहीं है। आप कल बोल रहे थे कहीं त्रिपुरा में महाराज प्रद्युत किशोर माणिक्य ने बेईमानी किया है। अरे, उस राज परिवार में बेईमानी का खून नहीं है, आपके खून में बेईमानी है, आपके खून में बेईमानी है। आपने 25 साल राज किया, इससे पहले 10 साल राज किया, तो जनजाति के साथ बेईमानी किया है। आपने जो बेईमानी किया है, इसलिए आप बेईमान को पहचानता हो। विप्लव देव जो तिपरासा को प्यार करता है, उसको जानता है, इसलिए हम बुबागरा को प्यार करते हैं मेरे मित्रों। उसी कारण से हम बुबागरा को और बिभु देवी को प्यार करते हैं, क्योंकि मैं उनका बेटा नहीं हूं, किंतु महारानी बिभु देवी मुझे बेटे जैसा सम्मान आदर करता है। इससे बड़ा भाग्य मेरे जीवन में क्या हो सकता है मेरे मित्रों? मैं प्रार्थी हूं। Abo hai kheno yaksi bodol tei Congress no sejawi lukuthum pandao kok narwkha Tipra Mothani founder Maharaja Pradyut Kishore Debbarma. एक तरफ हमारा प्यार है, दूसरे तरफ सीपीएम का आक्रोश। एक तरफ हम सॉल्यूशन लाना चाहते हैं, दूसरे तरफ सीपीएम हमको थकाइत करना चाहता है। एक तरफ हम लोग अपना तिपरासा, अपना बुमा, अपना हानि बुसा को पट्टा देकर, जमीन का अधिकार देकर, आपको, आपका भविष्य को ठीक करके आपको एक अच्छा जिंदगी देना चाहता है, और एक तरफ मानिक सरकार है जो खुद पूरे इंडिया में अपने आप को मार्केटिंग करता है, আমি গরিব মুখ্যমন্ত্রী। अरे, आप गरीब मुख्यमंत्री हैं, लेकिन आपने त्रिपुरा में 25 साल में सबसे गरीब, पूरा नॉर्थ ईस्ट में अगर कोई भी इंडिजिनस पॉपुलेशन तिपरासा जनजाति है, तो वो मिजोरम में नहीं है, वो मेघालय में नहीं है, वो नागालैंड में नहीं है, वो मणिपुर में नहीं है, वो अरुणाचल प्रदेश में नहीं है, वो सिर्फ त्रिपुरा में है। क्यों? 25 साल, 25 साल आपने राज किया, 25साल में आपने हम लोगों को पीने के लिए पानी क्यों नहीं दिया? 25 साल में आपने हमको उन्नति क्यों नहीं दी? 25 साल में पूरा इंडिया में मार्केटिंग किया कि तिपरासा उग्रपंथी है, तिपरासा वायलेंट है, तिपरासा गंदा है, तिपरासा को कुछ समझ में नहीं आता है। आपने हमको गरीब रखा, क्योंकि वो जानता था कि अगर तिपरासा गरीब रहेगा तो 100 रुपया, 500 रुपया में अपना वोट बेचेगा। यहां में हमारा बुमा है, हमारा माँ है, हमारा बहन है। आप लोग जानता है कि आज जब आप बच्चे को जन्म करता है तो आप गारंटी नहीं दे सकता कि आपका बच्चा कौन सा स्कूल में पढ़ेगा। आप जानता नहीं है, आप 9 महीना कष्ट करके अपना बच्चा को रखता है अपने पेट में, जब उसका जन्म होता है आपको मालूम नहीं कि उसका क्या भविष्य है। आप सबसे ज्यादा आपको तकलीफ हुआ, लेकिन मैंने देखा तिपरा मोथा का जो पावर है वो हम लोगों का बुरुई बदल बुमा से मिलता है। और मैं, हमारे मुख्यमंत्री जी हैं यहाँ में, हमारे next central minister Biplab Kumar Deb भी है यहाँ में। मैं उनके सामने बोलना चाहता हूं, प्रद्योत विक्रम माणिक्य सबसे पहले अपना बुरुई, अपना बुमा को कुछ ना कुछ देगा। Pandani paithak phaising lukuthum pandao BJP haphangno bolaiwi kok narwkha hasteni montri okra Doctor Manik Saha. যে প্রথমে দেশ, তারপর হচ্ছে পার্টি, তারপর হচ্ছে আমি নিজ। আমি কে? দেশকে আগে ভালোবাসতে হবে, তারপর পার্টিকে ভালোবাসতে হবে, তারপর নিজেকে ভালোবাসতে হবে। এই হচ্ছে মূল মন্ত্র আমাদের ভারতীয় জনতা পার্টি এবং আমাদের যশস্বী প্রধানমন্ত্রী নরেন্দ্র মোদীজি এই কথাটা বলেন এবং আমাদের ভারতীয় জনতা পার্টির যিনি সর্বভারতীয় সভাপতি শ্রী জে পি নাড্ডাজি এই কথাটা সবসময় বলেন এবং সেই দিশায় আজকে দেশ চলছে, দেশ সেইভাবে চলছে। বলছে লাস্ট মাইলে যে ব্যক্তি এখনো সেই সুযোগ সুবিধা পায়নি, প্রধানমন্ত্রী নরেন্দ্র মোদীজি তাদের গ্যারান্টি নিচ্ছেন, সেই গ্যারান্টি উনি দিচ্ছেন এবং বলছেন, আমি যে কথা বলছি তারও যাতে সেই ফুলফিল হয় তারও গ্যারান্টি দিচ্ছি। আপনারা সবাই জানেন বিকশিত ভারত সংকল্প যাত্রা, সেই গাড়ি আমাদের এখানে ত্রিপুরাতে 16টার মতো সেই এলসিডির গাড়ি এখানে পাঠিয়েছেন। সমস্ত গ্রামে জিপি, ভিসি এবং সমস্ত আমাদের মিউনিসিপ্যালিটি, নগর পঞ্চায়েত, আমাদের ব্লকে, 58টা ব্লকে, সমস্ত জায়গায় সেই গাড়িগুলো গেছে বিকশিত ভারত সংকল্প যাত্রার গ্যারান্টির গাড়ি। অর্থাৎ কি বলছেন উনি? যে আমি গ্যারান্টি দিচ্ছি, सबका साथ सबका विकास और विश्वास और प्रयास, তার গ্যারান্টি উনি দিচ্ছেন। আজকে এখানে যারাই উপস্থিত আছেন, আমার মা ও ভাই ও বোনেরা, সবাইকে আমি এই কথাটাই বলবো যে আমাদের বিশ্বাস, আমাদের আস্থা আমাদের মাননীয় প্রধানমন্ত্রীজির উপর আছে। আমি নিশ্চিত যে আগামী 19শে এপ্রিল এবং 26শে এপ্রিল ভারতীয় জনতা পার্টির পক্ষ থেকে আমাদের যে দুই ক্যান্ডিডেট এখানে দাঁড়িয়েছেন, প্রধানমন্ত্রীর হাত যদি আমরা শক্তিশালী না করি, দেশ যদি শক্তিশালী না হয়, কোনো অবস্থায় কারো কেউ শক্তিশালী হতে পারবে না। বন্ধুগণ, সেই কারণে আমি বলছি, বিপুল ভোটে আমরা গত ইলেকশনে 2019-এ আমরা জিতেছি, কিন্তু আমি আশা করি যে পরিমাণের লোক আমরা পশ্চিম আসামেও দেখেছি, প্রায় 40 হাজারের মতো লোক আমাদের সাথে, আমাদের পার্টির থেকে আরম্ভ করে সব পার্টির থেকে আমাদের এই তিনটে পার্টি এবং জনসাধারণ আমাদের সাথে পায়ে হেঁটে, আমাদের হরিয়ানা থেকেও প্রাক্তন মুখ্যমন্ত্রী এবং বর্তমান মুখ্যমন্ত্রী তিনিও এসেছিলেন। তিনি এসে অবাক হয়ে গেছেন যে এরকম ছোট্ট একটা ত্রিপুরা এইভাবে জনঢল বয়ে গেছে। আমি ত্রিপুরার বহু জায়গায় যাই, সব জায়গায় মানুষের রেসপন্স আমি দেখি। মানুষ আমাদের মোদিজির উপর বিশ্বাস রেখেছে। আমাদের ভারতীয় জনতা পার্টির নেতৃত্বাধীন এনডিএ সরকারের উপর বিশ্বাস রেখেছে, একটা রেসপন্স আমি দেখতে পেয়েছি। এখানেও আসার পর সেই রেসপন্স আমি দেখতে পাচ্ছি। বন্ধুগণ, বিশ্বাস রাখতে হবে এবং বিশ্বাসের উপর ভিত্তি করে আমাদের যে মহারাজা বীর, আমাদের প্রদ্যুৎ কিশোর দেববর্মা মহোদয়ের সাথে যখনই কোনো সমস্যা হয়েছে, উনার সাথে আমার প্রায়শ টেলিফোনে কথাবার্তা হয়েছে, ফিজিক্যালি ওনার সাথে আমি কথা বলেছি। অনেক কিছু যে সমাধান, সেই সমাধানের চেষ্টা আমরা করেছি এবং শেষ পর্যন্ত যেটা হলো, সেটা হচ্ছে 11টার মতো যে ঐতিহাসিক যে সিদ্ধান্ত অ্যাকর্ড হয়েছে নর্থ ইস্টার্ন রিজিয়নে, তার মধ্যে এখন আরেকটা যোগ হয়েছে, সেটা হচ্ছে তিপ্রা মথার সাথে ভারত গভর্নমেন্ট এবং ত্রিপুরা গভর্নমেন্টের যে এই ঐতিহাসিক চুক্তি। বন্ধুগণ, সত্যিই উনি বলেছেন যে এখন শুধুমাত্র ট্রেইলার আর পিকচার বাকি। আমি নিশ্চিত যে আগামী দিন সেই পিকচার আপনারা দেখবেন এবং সেই পিকচার অনেক সময় খারাপ পিকচারও অনেক সময় হয়, কিন্তু গুড পিকচার আপনারা দেখবেন, ভালো পিকচার, যে পিকচার দেখে আপনারা বলবেন, "না, সত্যিকারের অর্থে আজকে আমরা শান্তিতে আছি, আমাদের কথা কেউ ভাবছে।" এখানে বিস্তারিত আমাদের প্রাক্তন মুখ্যমন্ত্রী এবং আমাদের প্রার্থী বলেছেন, আমাদের রাজীব বাবুও বলেছেন এবং বুবাগ্রাজি যেভাবে আপনাদের সামনে বলেছেন, আমি সত্যি আপ্লুত ওনার যে ভাষণের যে কথাগুলো উনি বললেন। আজকে আমাদের সত্যি চিন্তার বিষয় যে কিভাবে এই কংগ্রেস, সিপিএম এতদিন ধরে এই জনজাতিদের, ওদেরকে শোষণ করেছে, আমি বলবো শোষণ করেছে। এবং আমাদের ভারতীয় জনতা পার্টির, আমাদের যশস্বী গৃহমন্ত্রী সেটা বুঝতে পেরেছেন, প্রধানমন্ত্রীজি বুঝতে পেরেছেন। তবেই এই কথাগুলো যেটা এখানে বলা হলো, তবেই উনি এই কথা বলছেন যে আগামী দিন सुनहरा दिन आने वाला है, ये तो मैं बोल सकता हूं अभी। বন্ধুগণ, কংগ্রেস, সিপিএম, তারা কোন মুখে, তারা কোন মুখে আজকে একসাথে ওরা এই অশুভ শক্তির বিরুদ্ধে আজকে আমাদের কথা বলতে হবে, ওদেরকে জবাব দিতে হবে। জবাব কিভাবে দেবেন? এই যে আমাদের গণতন্ত্র, গণতন্ত্রতে ভোটের মাধ্যমে, ভোটের বাক্সে, আজকে এতদিন ধরে জনজাতিদের ভোটের বাক্সে রূপান্তরিত করেছিল, কিন্তু এখন মানুষ বুঝে গেছে, এখন বুঝে যাচ্ছে সবাই যে সত্যিকারের অর্থে যদি জনজাতিদের উন্নয়ন করতে হয়, সেটা একমাত্র মাননীয় প্রধানমন্ত্রীজি করতে পারবেন। আমাদের রাষ্ট্রপ্রধান, রাষ্ট্রপতি এখন একজন আমাদের জনজাতির মহিলা, আপনারা সবাই জানেন। একের পর এক, আমি এখানে বিস্তারিত পুরো নিয়ে এসেছি, সময়ের কারণে আপনাদের যাওয়ারও সময় হয়েছে। এখানে এক এক বিষয় আপনারা দেখেছেন যে জনজাতিদের জন্য মাননীয় প্রধানমন্ত্রীজি যেভাবে কাজ করছেন, উনাদের জন্য যেভাবে চিন্তা করেন, একমাত্র উনার উপরে ভরসা করা যায় যে আগামী দিন सबका साथ, सबका विकास, विश्वास और তার প্রয়াস করবেন। A salni lukuthum pandao dangsa sakao achukha TTAADC ni chairman Jagadish Debbarma, MLA Rampada Jamatia, MLA Swapna Debbarma, MLA Biswajit Khorang, kubui BJP, IPFT Tipra Motha ni kubui ojamarok. A salni lukuthum pandao phaiwi manjakha lukurokni bangmani berai mokolo kwlaikheno. Abo hai kheno Biplab Kumar Debni pirmungo khlaijak lukuthum pandani bisingtwi amchaini lukurokni bisingo nukjakha khatungmung tei tongthokmung. Nini mokolni mwktwi, nini khaklamni thwi, magwnang thangglak nini mwktwi. Kebeng narwgwlak chini lamao, kwma narwgwlak chini hano. Thansa khorang tisanai, thansa yapri selainai. Khumulwngni simi Probirni kokthum Chini Khorang. West Tripura Lok Sabha achukthaio BJP ni batainai Biplab Kumar Debni pirmungo tangsalo Chorilam amchaio khlaijakha kotor road show. Manjakha hasteni montri okra Doctor Manik Saha, hasteni kwcham Deputy CM Jishnu Debbarma, TIDC ni chairman Nabadol Banikno khopoi BJP ni kubun ojamarok. Phainai Phainai 19 April salmario khlaijaknai West Tripura Lok Sabha chongbarini vote naharmung tei 26 April salmario khlaijaknai East Tripura Lok Sabha chongbarini vote naharmung. Aboni bagwi Lok Sabha chongbarino kitingwi salbrumno haste kitingwi chongbarini pirmungo habao ongkhorlaijak joto thwngkwrwng bodolni ojomarok. Chongbarini pirmungo joto bodolni batainairokno ulklogo tonwi swkango himjak BJP bodolni batainairok. Abo hai kheno West Tripura Lok Sabha achukthaio BJP ni batainai Biplab Kumar Debni pirmungo tangsalo 19 Charilam Mondolni saktharmung bai amchaio khlaijakha kaisa kotor road show. Manjakha hasteni montri okra Doctor Manik Saha, kwcham Deputy CM Jishnu Debbarma, TIDC ni Chairman Nabadol Banikno khobwi kubun ojomarok. আজকে আপনারা তো দেখতেই পাচ্ছেন, যেখানে যাই মানুষের মধ্যে একটা স্বতঃস্ফূর্ত একটা মানে রেসপন্স দেখতে পাচ্ছি এখানে। আমাদের সাথে চরিলামের প্রাক্তন বিধায়ক এবং আমাদের প্রাক্তন উপমুখ্যমন্ত্রী আমাদের জিষ্ণুদা, জিষ্ণু দেববর্মন আমাদের সাথে ছিল, টিআইডিসির চেয়ারম্যানও আছে আমাদের সাথে। তো আজকে যে আপনারা র‍্যালি দেখলেন, সত্যি মানে ভাবা যায় না এরকম একটা র‍্যালি এরকম চরিলামে হতে পারে, আমার ভাবতে পারিনি আমি। এবং মোদিজি যেভাবে কাজ করে গেছেন, মোদিজির উপর তাদের সবারই একটা আস্থা আছে, সেটা কিন্তু আজকের তারিখেও বোঝা যাচ্ছে। এবং আমি নিশ্চিত আমাদের যে পশ্চিম আসনে আমাদের প্রাক্তন মুখ্যমন্ত্রী বিপ্লব কুমার দেবজি দাঁড়িয়েছেন এবং পূর্ব আসনে আমাদের মহারানী কৃতি সিং দাঁড়িয়েছেন, দুটো সিটে আমরা মানে প্রচুর ভোট পেয়ে আমরা, ভারতীয় জনতা পার্টি জিতবে, এর মধ্যে দুই রায় নেই। বললাম তো, মানুষ তো যেভাবে স্বতঃস্ফূর্তভাবে সাড়া দিচ্ছে, এবং face is the index of mind, সেটা বুঝতে পারছি মানুষ ভারতীয় জনতা পার্টির সাথে আছে এবং প্রধানমন্ত্রী নরেন্দ্র মোদীজিকে তৃতীয়বার প্রধানমন্ত্রী হিসাবে দেখতে চায়। A salni road show o phaiwi manjak phainai lukurokni bangmari belai mokolo kwlaithotok. Abo hai kheno a salo phaiwi manjak phainai lukurokni bisingo nukjakha khatungmung tei tongthokmung. Bureau Report, Chini Khorang. Tangsalo logio kwbangkuk police tei BSF jawanrokno twlangwi Teliamura Maharanipur Kapalitila amchaini bolongni mayung kwthwng bai butharjaknai Niru Chaudhuryni nukhungni bororokni yago 50,000 cash rang yapharwi rwkha hasteni Forest Departmentni PCCF Abinash Kanphade. Kokti sal horo Teliamura thanani Maharanipur Kapalitila amchaio bolongni mayung kwthwng bai chopropjagwi arinani nangmani bisi 7 umorni Niru Chaudhury mungwi khoroksa chakrani langma. Patimungni yagulo TSR bahini tei bolong bedekni adongrokni sakao chopropkha amchaini lukurok. Patimungo sago dukhu mankha khorokdok bolong bedekni adongrok. Abo hai kheno koktwma thumnai Hiranmoy Royno butok khlaimani kisaswk samung sitra tangnairok. Paithago tangsal diporo logio kwbangkuk police tei BSF jawanrokno twlangwi Teliamura Maharanipur Kapalitila amchaini bolongni mayung bai butharjaknai Niru Chaudhuryni nukhungni bororokni yago 50,000 cash rang yapharwi rwkha hasteni Forest Departmentni PCCF Abinash Kanphade. A patimungo tabuksak jora khorok 14ni mungwi thanao FIR khlaijakha hwnwi sakha Forest Departmentni PCCF Abinash Kanphade. साहाय्य करने के लिए आए। सर, अभी कितने रुपए का चेक दिया और कितना कॉम्पेंसेशन कितना मिलेगा सर? कॉम्पेंसेशन वो रूल, नियम के अनुसार ही मिलेगा, है ना? अभी उसको 50,000 का चेक दिया। बाकी कितना मिलेगा सर? और बाकी अभी पता नहीं, रूल देखना पड़ेगा, रूल के अनुसार देंगे। सर, क्या बोलेंगे, यहाँ पे जो हाथी का जो प्रॉब्लम है, इसके बारे में सर क्या कहेंगे? ये तो सर আমরা বলবো, এটা করবো যে আছে, আমার পক্ষে যতটুকু সম্ভব সব কিছু করবো। Phiyaba tabuksak jora khoroksano phano romwi manya kho Teliamura thanani police. Bolongni mayung kwthwng bai chopropjagwi amchaini khoroksa chakra thwimani patimungo belaino kha khamlaijak tabuk Teliamura Kapalitila amchaini lukurok. Teliamurani simi Hiranmoyni kokthum, Chini Khorang. Chongbarini pirmungo tangsalo Krishnanagar Meher Kalibari Road amchaio nogo nogo thangwi vote sankha 7 Ramnagar achukthaio BJP ni batainai Deepak Majumdar. Ramnagar Bidhan Sabha achukthaio BJP ni batainaini mung saklaijakmani salni simino Ramnagar amchaio Deepak Majumdarni pirmungo ongkhorlaimani haste BJP ni joto ojomarok. Abo hai kheno sak baithangbo pirmungo ongkhormani 7 Ramnagar achukthaio BJP ni batainai Deepak Majumdar. Tangsalo bo Chongmarini pirmungo Krishnanagar Meher Kalibari Road amchaio nogo nogo thangwi vote sankha 7 Ramnagar achukthaio BJP ni batainai Deepak Majumdar. Abo hai khe salbrumno pirmungo ongkhorwi lukurokni mwkhango nugwi mankha khatungmung tei tongthokmung. Aboni bagwi phainai chongbario BJP ni batainainono kwplai khlainai amchaini lukurok hwnwi swrai swrai wnglaijak BJP ni joto ojomarok. না, খুব ব্যাপক সাড়া পাচ্ছি, ভালো লাগছে। সবাই খুব উৎসাহিত এবং খুব খুশি। ভারতীয় জনতা পার্টির প্রার্থী হিসাবে সবাই আমাকে পছন্দ করেছে এবং আমাদের রাজ্যের যে উন্নয়ন হয়েছে বা যেখানে যাচ্ছি, মানুষের আশীর্বাদ পাচ্ছি এবং আমার প্রত্যাশা, বিশ্বাস যে আমাদের 100% কিন্তু জয়ী হবো এবং বিরোধীদের যে আমানত জব্দ হবে, আমাদের মধ্যে পরিণত হচ্ছে এবং মানুষের উৎসাহ দেবে। Rajakhor Agurini simi Pranabni kokthum, Chini Khorang. Haino hai twini motor switch on khlainani thangwi chwng pherang kusubjagwi thwikha Khoyarpur amchaini BJP ni khoroksa Pristha Pramukh. Mung Amit Rudropal, patimung koktisal sarigo Khoyarpurni 39 nong booth amchaio. Koktisal diporo tukunani swkang twini motor chaloknani hwnwi switch on khlainani thangmani. Phiyaba socket thepamani jorao chwng pherang kusubjagwi kwlaiwi thangkha Amit Rudropal. Logi logi no ganani sakham nogo twlangwi thangkha bono nokni bororok. Aboni yagulo rohorjakha Agartala GB sakham nogo. Phiyaba GB sakham nogo sokphaimani yagulo chokha bini langma. Chwng pherang kusubjagwi thwinai Amit Rudropal Khoyarpur Bidhan Sabhani 39 nong ward ni BJP ni khoroksa Pristha Pramukh. Bo thwimani koktwma mankheno Agartala GB sakham nogo thangwi sogwikha amchaini BJP MLA Ratan Chakraborty. এটা মোটরের সুইচ দিতে গিয়ে শর্ট খেয়েছে আর কি। কোন সময় হয়েছে ঘটনাটা? ঘটনা হয়েছে 2টা 2:30টার দিকে, 2:30টার সময়। প্রথমে কে দেখছে বিষয়টা? প্রথমে আমার মিসেসে দেখছে, বউ দেখছে। বাইরে তো আমরা খুব সময় আসলাম না কেউ। আমার বউ দেখছে, এরপর সে ডাকাডাকি শুরু করছে। এরপর আমরা যাই দেখলাম আগে পড়ে গেছে। তারপর আমরা সবাই আমরা আনছি ধরে ধরে, সবাই এখানে আনার পরে মৃত বলে, ডাক্তার মৃত বলে ঘোষণা করছে। সঙ্গে সঙ্গে কি জিবিতে আনছিলেন না অন্য হাসপাতালে? অন্য হাসপাতালে নিয়েছি, এখানে নিয়ে এসেছি। হ্যাঁ, তো যতক্ষণ সময় নিয়েছি। ঘটনাটা কোন জায়গাতে হয়েছিল? ঘটনা পালপাড়া। নিজ বাড়িতে? নিজ বাড়িতে, ওল্ড আগরতলা। কি মনে হয়, মানে মোটরের তার কোনো লিকেজ আছিল বা? হ্যাঁ। লিকেজ আছিল। লিকেজ আছে। ভাইয়ের নাম কি? ভাই অমিত রুদ্র। বয়স কত? 27 বছর। কি করতো ভাই? Security duty করতো। কোন জায়গাতে কর্মরত? কর্মরত এটা বাইপাসের রাউলঘাটা। এখন তো আপনাদের এলাকার বিধায়ক যিনি রতন চক্রবর্তী আইছে, ওনার কাছ থেকে কোনো ধরনের মানে আশ্বাস পাইছেন কিছু? আশ্বাস তো দিছে তাই না কিছু। আর্থিকভাবে কোনো ধরনের সহায়তা করবে এরকম? হ্যাঁ? কোনো ধরনের সহায়তা করবে এরকম কিছু দিছে? না, উনি কিছু কথা বলছিল। করবো বলছে আর কি। অমিত কি মানে বিয়ে করছে নি? না, বিয়ে করছে। Patimungno kitingwi belaino kha khamao kwlaijak nukhungni bororokno khobwi amchaini joto lukurok. Rajakhor Agulini simi Pranabni kokthum, Chini Khorang. Tabuk kisa lenglamani jora, teibo haste hayung tei hakotorni koktwma tubui phai tongo lenglamani yagulo. শোনো শোনো ভোজন রসিক, শোনো মন দিয়া, ঝাঁঝে স্বাদে রান্না করো লংতরাই দিয়া। ইলিশ সর্ষে পোস্ত বাটা যেমন ইচ্ছে নাও, মালাই চিংড়ি মাংস কষা চেটে পুটে খাও। আহা চেটে পুটে খাও, আহা চেটে পুটে খাও। লংতরাই কাচ্চি ঘানির সর্ষে তেলে টেস্ট, যে খাবে সেই বলবে লংতরাই বেস্ট। লংতরাই সর্ষের তেল, ঝাঁঝে স্বাদে তোমাকে চাই। আহা লংতরাই বেস্ট, আহা লংতরাই বেস্ট। I can laugh. I can run. I have a voice. I know. I can shout. I can vote. I am now active. I will decide. Every vote is important. Mine is important. I will go to vote. My generation goes up first. We know our responsibilities. walk. Hand in hand. শহর থেকে গলি, গ্রাম থেকে পাহাড়, we are now 18, আমরা new voter. Dolini simi bising kami tai hasuk, we are now 18, chwngle new voter. কাকে ভোট দেব সেটা একান্তই আপন, গণতন্ত্রের ছবি আমরা যুব জনগণ। Sabono vote nai abo sakni saichung, lukuraidani jati chwngle sikla lokusong. আমরা youth, আমরা নতুনের ছোঁয়া, আমরা মোটিভেট করব রাজ্যের হাওয়া। Chwngle youth, chwngle kwtal sibjak nobai, chwngle motivate khainai hasteni boya. Na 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 na. Na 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 na, yeah. Na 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 na. Pa ni sa re ga sa re pa ma ga. Swarnakamal জুয়েলার্স, আপনার চেয়ে আপন। তুমি আছো রান্নাঘরে, তাই সুগন্ধে ভরে। যা খুশি তেমনই খাই, তোমার জাদুর রান্নায়। থাকে শুধু লং তরাই, থাকে শুধু লং তরাই। কত কেজি রান্না হয়, মনটাই করছো জয়। ভালোবেসে বলছি তাই, রান্নায় তোমাকে চাই। চাই শুধু লং তরাই, চাই শুধু লং তরাই। লং তরাই গুঁড়ো মশলা, রান্নায় তোমাকে চাই। চাই শুধু লং তরাই। Lenglamani yagulo haino hai lamsogo chini Kokborok koktwmao. Haino hai phaidi nailai phirano tinini koktwma bokhorokrok. Puisa koktwmani bisingtwi Sonamura Rangamati amchaini khungnwi nukhungo raid khwlaiwi manjakha 7900 bottle cough syrup. Hatio aboni hatidor 50 lakh. Patimungo nokphang Tajul Islam no romkha Sonamura thanani police. Phiyaba police thangmani ter manwi nokni kharwi thangkha buphayung Imran Hussain. West Tripura Lok Sabha achukthaio BJP ni batainai Biplab Kumar Deb ni pirmungo tangsalo BJP, IPFT tei Tipra Motha ni kwthalaijak chaitokmung bai Khumulwngo khwlaijakha kaisa kotor lukuthum panda. Manjakha hasteni montri okra Doctor Manik Saha, Biplab Kumar Deb, Maharaja Pradyot Kishore Debbarma, BJP ni haste achukphang Rajiv Bhattacharjee, IPFT ni haste achukphang Prem Kumar Reang, montri Shukla Charan Noatia tei Tipra Motha ni haste achukphang Bijoy Kumar Rangkhol akosong. West Tripura Lok Sabha achukthaio BJP ni batainai Biplab Kumar Deb ni pirmungo tangsalo Chorilam amchaio khwlaijakha kotor road show. Manjakha hasteni montri okra Doctor Manik Saha, hasteni kwcham Deputy CM Jishnu Debbarma, TIDC ni Chairman Nabadal Banik no khobwi BJP ni kubun ojomarok. Tangsalo logio kwbangkuk police tei BSF jawanrokno twlangwi Teliamura Maharanipur Kapalitila amchaini bolongni mayung kwthwng bai butharjaknai Niru Chaudhary ni nukhungni bororokni yago 50,000 cash rang yapharwi rwkha hasteni Forest Department ni PCCF Obinash Kanphade. Chongbarini pirmungo tangsalo Krishnanagar Meher Kalibari Road amchaio nogo nogo thangwi vote sankha 7 Ramnagar achukthaio BJP ni batainai Deepak Majumdar. Haino hai twini motor switch on khlainani thangwi chwngpherang kusubjagwi thwikha Khoyarpura amchaini BJP ni khoroksa Ristha Pramukh. Mung Amit Rudropal. Patimung koktisal sargo Khoyarpurni 39 nong booth amchaio. Tabuk koktwma sukrubwi. West Tripura Lok Sabha achukthaio batainai Biplab Kumar Debni pirmungo tangsalo Rajakhor Agulini Bonomalipur amchaio nogo nogo thangwi vote sankha BJP ni haste achukphang Rajiv Bhattacharjee. দাদা, পদ্ম ফুল চিহ্নে নরেন্দ্র মোদীজির পক্ষে ভোট চাওয়ার লেগে আমরা চাইছি। Bwskangni Lok Sabha chongbarini sal sampaui phaimani bai hasteni thwngkwrwng bodolrokni bisingo nukjakha chongbarino kitingwi teibo pirlaimung. Salbrumno choya hasteni dalbidal thaio East tei West Tripura Lok Sabha achukthaio batainairokni pirmungo luajijakmani rally tei kokchap pandarok. Abo hai kheno West Tripura Lok Sabha achukthaio batainai Biplab Kumar Debni pirmungo tangsalo Rajakhor Agulini Bonomalipur amchaio nogo nogo thangwi vote sankha BJP ni haste achukphang Rajiv Bhattacharjee. আমরা সবাই জানি যে আগামী 19শে এপ্রিল এই পশ্চিম ত্রিপুরা আসনে লোকসভা নির্বাচন সংগঠিত হচ্ছে। আমাদের যে মূল লক্ষ্য, মোদিজিকে আবারও দেশের প্রধানমন্ত্রী বানানো এবং আমাদের এই ত্রিপুরা রাজ্য থেকে দুটি আসনেই আমাদের প্রার্থীদেরকে জয়ী করে মোদিজির হাতকে শক্তিশালী করার লক্ষ্যে আমরা বিভিন্ন প্রচারের মাধ্যমে, আর সবচেয়ে বেশি যেটা আমরা গুরুত্ব দিচ্ছি, ডোর টু ডোর মানুষের সঙ্গে জনসম্পর্ক করা, man to man connect করা। তো তারই অঙ্গ হিসাবে আমিও আজকে সকালবেলা থেকেই 9 বনমালীপুর এলাকায় আমি ডোর টু ডোর করছি। মানুষের মধ্যে ব্যাপক সাড়া রয়েছে। মানুষ একটাই কথা বলছে যে আমরা মোদিজির পাশে আছি, মোদিজির সঙ্গে আছি এবং মোদিজির যে লক্ষ্য 400 পার, সেই লক্ষ্যকে সামনে রেখে মানুষ ভোট দেবেন, সেই সংকল্প মানুষ করে নিয়েছে। কোন কোন বিষয়গুলো নিয়ে যাচ্ছেন মানুষের দরবারে? এই যে মোদিজির নেতৃত্বে দেশ যেভাবে বিকশিত জায়গায় যাচ্ছে সেইগুলি এবং ভারতীয় জনতা পার্টির নেতৃত্বে সরকার পরিচালিত 2018-তে ত্রিপুরা রাজ্য প্রতিষ্ঠার পর একের পর এক যে উন্নয়ন প্রকল্পগুলি হয়েছে সেগুলি মানুষের সামনে তুলে ধরছি এবং লিফলেটের আকারে তাদের সামনে রাখা হচ্ছে। Abo hai kheno bwskangni Lok Sabha chongbario kainwi achukthaiono BJP ni batainairokno kwplai khlaijaknani sanmung tisakha BJP ni haste achukphang Rajiv Bhattacharjee. Rajakhor Agulini simi Pranabni kokthum, Chini Khorang. Phainai Lok Sabha tei Bidhan Sabha chongbario BJP ni batainairokno kwplai khlaijaknani naharmungo tangsalo Rajakhor Agulini dalbidal laharo himboto khlaikha BJP legal cell ni ojamarok. যেভাবে ভারতকে বিশ্বের এক নম্বরে নিয়ে যাওয়ার Bwskangni chongbarino kitingwi dalbidal samung bwtang khlaiwi tongo haste BJP ni joto ojamarok. Abo hai kheno phainai Lok Sabha tei Bidhan Sabha chongbario BJP ni batainairokno kwplai khlaijaknani sanmungo tangsalo Rajakhor Agulini dalbidal laharo himboto khlaikha BJP legal cell ni ojamarok. Abo hai kheno a salni rally ni paithago BJP ni batainairokno kwplai khlaijaknani bagwi hasteni joto lukurokno kobokmung narwkha BJP legal cell ni ojamarok. আপনারা জানেন যে সারা দেশে লোকসভার সাধারণ নির্বাচন হচ্ছে এবং আমাদের প্রিয় প্রধানমন্ত্রী নরেন্দ্র ভাই দামোদর দাস মোদীর নেতৃত্বে গত 10 বছর 2014 থেকে সারা দেশে যে উন্নয়নের যজ্ঞ চলছে, তার সঙ্গে আমরা ত্রিপুরা এই প্রান্তিক রাজ্য আমরাও সামিল হয়েছি। 2014 সালে আমাদের প্রধানমন্ত্রী রাজ্যে এসে ডাবল ইঞ্জিন সরকারের জন্য ভোট দিতে বলেছেন। আমরা ভোট দিয়ে 2018-তে সরকার করেছে ভারতীয় জনতা পার্টি। তারপর থেকে উনি যেভাবে কথা দিয়েছেন, সেই কথা উনি রেখেছেন। আমাদের সারা রাজ্যে, ছোট্ট রাজ্য ত্রিপুরা আজকে ভারতবর্ষের বুকে একটা উজ্জ্বল রাজ্য হিসাবে এগিয়ে যাচ্ছে, দুহাত ভরে সাহায্য করছেন। আমাদের রাজ্যে আজকের দিনে 10-10টি জাতীয় সড়কের কাজ চলছে, যেখানে একটা জরাজীর্ণ জাতীয় সড়ক ছিল। আমাদের আজকে ইন্টারন্যাশনাল এয়ারপোর্ট হয়েছে। আপনারা দেখছেন আগরতলা থেকে আখাউড়া রেল সংযোগ অল্প কয়েকদিনের মধ্যে শুরু হতে চলছে। আগামী কিছুদিনের মধ্যেই সাব্রুমে মৈত্রী সেতু উদ্বোধন হচ্ছে এবং সেই চট্টগ্রাম বন্দর থেকে পণ্য পরিষেবা ত্রিপুরার মধ্য দিয়ে সারা উত্তর পূর্ব ভারতে ছড়িয়ে পড়বে। আমাদের রাজ্যের অর্থনীতি সম্পূর্ণ পরিবর্তনের পক্ষে এবং এই উন্নয়নের যজ্ঞকে ত্বরান্বিত করার জন্য আগামী দিনে আমাদের মতো রাজ্যে সমস্ত অংশের মানুষ জাতি, ধর্ম, বর্ণ নির্বিশেষে যে শান্তির রাজ্য ত্রিপুরা এবং দেখছেন যে ত্রিপুরা এখন ভারতবর্ষের মধ্যে, যেখানে কমিউনিস্ট পার্টি যখন ছিল তখন আমরা 27তম রাজ্য ছিলাম শান্তি শৃঙ্খলার প্রশ্নে। আজকে ভারতবর্ষে তৃতীয় রাজ্য, তৃতীয় স্থানে আমরা আছি এবং উন্নয়নের যে গতি, তাতে আমাদের রাজ্যে রাজ্য সরকার এবং আমাদের মুখ্যমন্ত্রীকে পঞ্চম স্থানে ভারতবর্ষে এতগুলো রাজ্য, বৃহৎ রাজ্যগুলোকে ডিঙিয়ে ত্রিপুরা আজকে পঞ্চম স্থানে চলে এসছে। উন্নয়নের এমন গতি নিয়েছে ত্রিপুরায়। আমরা এই আইনজীবীরা, বিশেষ করে ভারতীয় জনতা পার্টির লিগ্যাল সেলের আইনজীবীরা এই উন্নয়নের যজ্ঞে আমাদের প্রিয় প্রধানমন্ত্রী নরেন্দ্র ভাই দামোদর দাস মোদী এবং আমাদের মাননীয় মুখ্যমন্ত্রী ডক্টর মানিক সাহার নেতৃত্বে যেভাবে রাজ্যের উন্নয়ন চলছে, তাকে ত্বরান্বিত করার লক্ষ্যে আজকে আমাদের ভারতীয় জনতা পার্টির আইনজীবী সেল এবং বরিষ্ঠ এবং আমাদের সিনিয়র আইনজীবীরা সহ একটা বিরাট অংশ একটা দেখছেন আজকে আমরা সামিল হয়েছি, রাজপথে নেমেছি যে আগামী দিনে, যে আগামী 19 এপ্রিল এবং 26শে এপ্রিল রাজ্যের দুটো লোকসভা এবং 7 রামনগর বিধানসভা উপনির্বাচনে যাতে এ রাজ্যের মানুষ বিপুল ভোটে সমর্থন করে ভোট দিয়ে আমাদের ভারতীয় জনতা পার্টির যে সরকার, নরেন্দ্র মোদীজির নেতৃত্বে কেন্দ্রে যে সরকার, সে সরকার তৃতীয়বারের জন্য প্রতিষ্ঠা হবে। এটাকে লক্ষ্য রেখে আজকে আইনজীবীরা আগরতলা রাজপথে নেমেছে। Rajakhor Aguli ni simi Pranab ni kokthum, Chini Khorang. West Tripura Lok Sabha achukthaio batainai Biplab Kumar Deb ni pirmungo tangsalo 22 Sonamura Mandal ni Yuba Morcha ni saktharmung bai Melakor hatio khlaijakha bicycle rally. Rally o manjakha Sipahijola district ni South Part ni BJP President Debabrata Bhattacharya, Yuba Morcha ni President Subhankar Sarkar, Sonamura Mandal ni President Biswajit Das tei Yuba Morcha ni President Dipankar Das akosong. A salni rally Melagor BOC bwskangni simi chengwi Melagor hati kitingwi phaiwi Melagor BJP party office bwskango phaiwi pairwi rwjakha rally. আসন্ন লোকসভা নির্বাচনকে কেন্দ্র করে কংগ্রেস সিপিএম জোটের বিরুদ্ধে, অবৈধ যাতায়াতের বিরুদ্ধে এবং ভারতীয় জনতা পার্টির মনোনীত প্রার্থী আইপিএফটি এবং তিপ্রা মথা সমর্থিত শ্রীযুক্ত বিপ্লব কুমার দেবকে বিপুল ভোটে জয়ী করার আহ্বানকে সামনে রেখে সোনামুড়া মণ্ডল যুব মোর্চার উদ্যোগে আজকে মেলাঘর বাজারে এক বাইসাইকেল র‍্যালি অনুষ্ঠিত হয়। কি বার্তা থাকবে এই বাইসাইকেল র‍্যালির? এই বার্তাতে আমরা যুব ভোটারদের, যারা যুব ভোটার আছে, নিউ ভোটার আছে, তাদের সবার কাছে দেশকে এগিয়ে নিয়ে যাওয়ার স্বার্থে দেশ যার হাতে সুরক্ষিত, মোদিজির হাতে দেশ সুরক্ষিত, এই বার্তাকে ছড়িয়ে দেওয়ার লক্ষ্যে আজকে আমাদের এই bicycle rally. Sonamura ni simi Musharraf ni kokthum, Chini Khorang. Hasteni Chief Electoral Officer ni saktharmung bai tangsalo AD Nagar Gram Swaraj Bhavan Hall nogo kaisa pandani bisingtwi launching khlaiwi rwjakha Mission Violence Free Election 2024. Pandao naroi okra wngwi manjakha hasteni Chief Secretary J K Sinha. Asoto ma sadgamayo, tamoso ma jyotirgamayo. Pandao hasteni Chief Secretary J K Sinha no karwi bo manjakha hasteni Chief Electoral Officer Puneet Agarwal, haste Police ni Director General Amitabh Ranjan, BSF ni IG P P P Das, CRPF ni IG D L Gola no khobwi kubun ojamarok. Forces identify की गई हैं, वो ensure करें कि polling booths में जो entitlement है पार्टीज का, केवल वही लोग रहें और बाकी लोग वहाँ पे जो उनको इंफॉर्मेशन लेनी है वो लेके then they should either go to the polling station और वोट देके then they should go back to their houses. तो वहाँ पे कोई भी रश नहीं रहना चाहिए, ये इंश्योर किया जाना चाहिए। कई बार देखा जाता है बाइक में ऐसे जो आपकी बाइक है या फोर व्हीलर है, as a voter there is no restriction कि वो उसको लेके वोट देने नहीं जा सकते हैं। अगर कोई वोटर वोट देने जाना चाहता है, वो अपनी गाड़ी लेके या बाइक लेके जा सकता है, but one need to be very particular कि वो उसको फेरी के लिए यूज ना किया जाए बाय एनीवन। तो अगर कोई पॉलिटिकल पार्टी, कोई कैंडिडेट यूज करने की कोशिश करे तो उसको रेस्ट्रिक्ट किया जाए। इसलिए जो movement of vehicles है उस पर एक नजर रखने की जरूरत है on the day of poll. अगर पर्टिकुलरली बाइक को लेके काफी न्यूसेंस पहले ऑब्जर्व किया गया है, तो उसमें देखें कि जो लोग बैठे हैं वो कौन हैं, तो उनको वो किस पर्पस से वो उसमें ट्रेवल कर रहे हैं। अगर वो as a voter जा रहे हैं तो एक बार जाके वोट देके वापस आ जाएंगे, but particular youth हैं और लग रहा है कि वो in some way trying to influence people, जो अलग-अलग एरियाज में जाके वो उनको किसी भी वे में इन्फ्लुएंस करने की कोशिश कर रहे हैं, अगर ऐसा कुछ भी है तो इमीडिएटली डिटेक्ट होना चाहिए और उसके अगेंस्ट, ऐसे लोगों के अगेंस्ट में एक्शन लिया जाना चाहिए, उनको डिटेन किया जाए या जो भी आईपीसी प्रोविजंस के अंदर एक्शन लेना वो लिया जाए। Rajakhor Agulini simi Pranabni kokthum, Chini Khorang. Tinini koktwma aswk jora twino, teibo haste hayung tei hakotorni koktwma saimanani bagwi choyawi nai tongdi Chini Khorang. মশলা হাতে নয়, চামচে তুলুন। লং তরাই গুঁড়ো মশলার প্রতিটি 250 গ্রাম প্যাকেটের সাথে একটি চামচ ফ্রি। লং তরাই গুঁড়ো মশলা, রান্নায় তোমাকে চাই। শ্যাম সুন্দর কোম্পানি জুয়েলার্স শুভ বিবাহ উৎসব 17ই জানুয়ারি থেকে 14ই ফেব্রুয়ারি 2024। 20% ছাড় সোনার গয়নার মজুরিতে, 50% ছাড় হীরের গয়নার মজুরিতে, 7% ছাড় গয়নায় হীরের মূল্যের ওপর। নিশ্চিত উপহার প্রতিটি সোনা ও হীরের গয়না কেনাকাটায়। সাপ্তাহিক লাকি ড্র, হীরক খচিত স্বর্ণ মুদ্রা, mega lucky draw, হীরের নেকলেস। শুভ বিবাহ উৎসব 17ই জানুয়ারি থেকে 14ই ফেব্রুয়ারি 2024। শ্যাম সুন্দর কোম্পানি জুয়েলার্স, কামান চৌমুহনী ইউকো ব্যাংকের বিপরীতে, আগরতলা। আমি ভারত, আমাতে আছে ভারত হৃদয়ের কোণে। আমি শক্তি গণতন্ত্রের ধারক মনে প্রাণে। Ang Bharot, tongo Bharot ani bwkhao. Ang le phan lukuraidani borok khabai khukbai. আমি যোদ্ধা মেলবন্ধন, জাতি ধর্মের মিলন আয়তন। আমি শক্তি, আমি সত্তা, আমি গর্বে বেঁচে থাকার কারণ। Ang le sengkrak haloki sing, dopha manimung malai makua. Ang nosong, ang kubur, ang kung chugui thangwi tongna bagwi. আমি ভারতের ভোটদাতা, আমি ভাগ্য বিধাতা, আমি ভারতের ভোটদাতা, আমি ভাগ্য বিধাতা। Ang Bharot chongmarini khoroksa, ang no kwpalno swinaisa. Ang Bharot chongmarini khoroksa, ang no kwpalno swinaisa. সবচেয়ে বড় উৎসব দেশের সবার মৌলিক অধিকার। পক্ষপাত না রেখে ভোট হোক দেশকে সুন্দর গড়বার। কারোর কথায় ভয় না পেয়ে মূল্যবান ভোট দরকার। দেশের ঐক্য সংহতিতে আছে গর্ব করবার। Belai kotor tero hani manthai chwng jotoni. Nini ani hinyawi chongmani wngthung, naithok hayung swnamthani. Keboni kokno kiriyawi nangma chongmari chongthani. Hayungni thansa tonglaima tongo kung chuknani. আমি যোদ্ধা মেলবন্ধন, জাতি ধর্মের মিলন আয়তন। আমি শক্তি, আমি সত্তা, আমি গর্বে বেঁচে থাকার কারণ। Ang le sengkrak halok kiching, dopha manimung malaima kuar. Ang nosa, ang kubui, ang kung chugwi thangwi tongna bagwi. আমি ভারতের ভোটদাতা, আমি ভাগ্য বিধাতা, আমি ভারতের ভোটদাতা, আমি ভাগ্য বিধাতা। Ang Bharat chongmarini khoroksa, ang kwpalno swinaisa. Ang Bharat chongmarini khoroksa, ang kwpalno swinaisa. আমি ভারতের ভোটদাতা, আমি ভাগ্য বিধাতা, আমি ভারতের ভোটদাতা, আমি ভাগ্য বিধাতা। Ang Bharat chongmarini khoroksa, ang kwpalno swinaisa. Ang Bharat chongmarini khoroksa, ang kwpalno swinaisa. Juhi, এতক্ষণে সময় হলো? তুই একটু বদলাসনি। বদলাবো কেন? আয়, তোকে একটা জিনিস দেখাই। জুহিমা, ওকে একটু রেস্ট নিতে দাও। ওসব হবে কোন? এই আমার লাগেজটা। তুই চল না, চল। কতদিন পরে এসছিস মনে আছে? সই, এই সই, এই দেখ আমার প্রথম প্রেম। ওই দেখি, দেখি। বাবা দিয়েছে, আমাদের স্বর্ণকমল। তোর জন্য একটা সারপ্রাইজ আছে। মানে? এই দেখ। বাহ, কি সুন্দর! এটাও স্বর্ণকমল জুয়েলার্সের। আমাদের ভালোবাসাটা একই রয়ে গেল বল। স্বর্ণকমল জুয়েলার্স, আপনার চেয়ে আপন। আপনার চেয়ে আপন স্বর্ণকমল। স্বাদে ভরা ঘিয়ের সুবাস লংতরাই। কি ভালো খেতে! শুদ্ধ ঘিয়ের আবেশ ভরা লংতরাই। অপূর্ব সুগন্ধ। পুষ্টি ভরা ঘিয়ের খাবার, গাওয়া ঘি প্রিয় সবার, লংতরাই। একেই বলে বিশুদ্ধ ঘি। বিশুদ্ধ ঘি, নাম মনে রেখো, লংতরাই। লংতরাই ঘি, রোজ খাবারে তোমাকে চাই। লংতরাই, লংতরাই, লংতরাই। শোনো শোনো ভোজন রসিক, শোনো মন দিয়া, ঝাঁঝে স্বাদে রান্না করো লংতরাই দিয়া। ইলিশ সর্ষে পোস্ত বাটা যেমন ইচ্ছে নাও, মালাই চিংড়ি মাংস কষা চেটে পুটে খাও। আহা চেটে পুটে খাও, আহা চেটে পুটে খাও। লংতরাই কাচ্চি ঘানির সর্ষে তেলে টেস্ট, যে খাবে সেই বলবে লংতরাই বেস্ট। লংতরাই সর্ষের তেল, ঝাঁঝে স্বাদে তোমাকে চাই। আহা লংতরাই বেস্ট, আহা লংতরাই বেস্ট। তুমি আছো রান্নাঘরে, তাই সুগন্ধে ভরে। যা খুশি তেমনই খাই, তোমার জাদুর রান্নায়। থাকে শুধু লংতরাই, থাকে শুধু লংতরাই। কত কেজি রান্না হয়, মন তাই করছো জয়। ভালোবেসে বলছি তাই, রান্নায় তোমাকে চাই। চাই শুধু লংতরাই, চাই শুধু লংতরাই। লংতরাই গুঁড়ো মশলা, রান্নায় তোমাকে চাই। চাই শুধু লংতরাই। মশলা হাতে নয়, চামচে তুলুন। লংতরাই গুঁড়ো মশলার প্রতিটি 250 গ্রাম প্যাকেটের সাথে একটি চামচ ফ্রি। লংতরাই গুঁড়ো মশলা, রান্নায় তোমাকে চাই। কিন্তু সবাই বলবে তোমার থেকে কম রোজগার করে, তোমার খারাপ লাগবে না? মোটেই না। ছেলে হীরের টুকরো। ছেলে হিরে, তুমি হিরো, তাহলে আমি কে?